Komisaun Anti-Korrupsaun seidauk simu relatóriu ruma kona-ba konstrusaun Igreja Aimutin ne'ebé paradu. Komisáriu Komisaun Anti-Korrupsaun afirma katak instituisaun anti-korrupsaun seidauk simu dokumentu ka relatóriu ruma ligadu ba projetu konstrusaun Igreja Aimutin ne'ebé paradu tinan barak nia laran, maske nune'e KAK prontu atu halo investigasaun karik hetan dadus ruma husi órgaun kompetente sira. Komisáriu KAK Rui Pereira afirma, antes ne'e ekipa inspesaun no monitorizasaun KAK nian bá ona terrenu, maibé auditoria téknika no inspesaun formál ba obra ne'e nu'udar responsabilidade husi Ajénsia Dezenvolvimentu Nasionál no Ministériu Obras Públikas. Igreja Aimutin mós komisáriu labele pronunsia buat ruma, tanba husi ita-nia DCs mós sira halo auditoria. Ha'u hanoin rezultadu auditoria ne'e ita-nia Amu Bispu Kardeál mós informa ba públiku sira katak entrega ona ba governu, auditoria husi igreja nian entrega ba governu. Agora follow up ba governu ne'e atu finaliza projetu ne'e, ne'e fila fali ba Orsamentu Jerál Estadu, se iha verba ruma bele disponibiliza, ha'u hanoin igreja ne'e bele kontinua. Se iha kazu ruma ne'e entrega ba órgaun justisa sira atu halo investigasaun, karik osan uluk 3 milhões e tal ne'e, ninia lala'ok ne'e, la'o balu ita mout ba leet de'it. Entaun, ne'e presiza mós. Maibé ha'u hanoin ita hein, ami KAK seidauk simu dokumentu ruma maka ligasaun ho Igreja Aimutin ninian. Tantu uluk ami-nia ekipa inspesaun no monitorizasaun bá halo inspesaun. Maibé sé mak halo auditoria atu ho inspesaun ne'ebé mak formál ne'e husi ADN sira ho Obras Públikas. Agora, se iha fallansu ka la iha fallansu, ha'u hanoin na'in hira média imi bá husu took Igreja Aimutin ne'e, orsamentu ne'e mai husi gabinete Na'i Primeiru-Ministru nian. Kona-ba inspesaun no monitorizasaun ba uma dignu ne'ebé antes ne'e ekipa Komisaun Anti-Korrupsaun halo, Komisáriu Rui Pereira hateten seidauk simu relatóriu finál husi ekipa. Prosesu ne'e ami la'o hela, nia relatóriu finál, komisáriu sei hein hela husi unidade inspesaun no monitorizasaun tanba uma dignu ne'e ka la sala iha munisípiu haat ka lima ida. Ne'ebé ha'u hanoin informasaun sira-ne'e mai, pelumenus ami bele update. Maibé ita-nia espetativa ho prezensa ita halo inspesaun, monitorizasaun ne'e para projetu sira-ne'e aselera atu nune'e benefisiáriu sira-ne'e bele utiliza ne'e. Ha'u hanoin nia objetivu mak ne'e. Komisaun Anti-Korrupsaun reafirma kompromisu hodi kontinua dudu transparénsia no efisiénsia iha projetu sosiál sira ne'ebé finansia husi orsamentu Estadu, hodi garante katak kualidade no tempu konstrusaun la'o tuir padraun ne'ebé determina ona. Agostinho da Costa, Marcos Xavier, GMN.